Оьрсийчуьрчу Шарой кӀоштарчу Кинхехь шен цӀенна гена доцучу хи чу вахана велла 7 шо долу кӀант. Шен накъосташа цхьана хи йистехь ловзучу заманчохь галваьлла хи чу воьжнера иза. Махкарчу талламан комитето билгалдаккхарца, республикехь дахначу кӀирнах кхин а кхо бертелира оццу бахьанашца. Ткъа ГӀалгӀайчуьрчу Несарарчу политехникан колледжан уллохь оршот дийнахь герзаш диттина ши стаг лазийна зуламхой лоьхуш бу полисхоша. Кеп-кепара дуьйцу ГӀалгӀайчохь хиллачу зуламах. Цхьана версица, колледжан студенташлахь иккхина хилла и конфликт, ткъа чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан хаамашца, цу шина кӀантана герз тоьхна машенахь къайлабовла аьтто хилла зуламхойн. Краснодарера Соьлжа-ГӀала валош тӀех сихаллин аьчка некъ билла аьлла, дехар дина Оьрсийчоьнан президенте Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Оцу юкъанна экспертийн шеконаш ю аьчка некъан магистраль оьшуш хиларх, экономикехула хьаьжча. Экспертийн зерашца 1 триллион сом оьшу и проект кхочушъян. Оцу юкъанна махкара 10 эзар сов вахархо карарчу хенахь пачхьалкхера аравала бакъо йоцуш висина. Коммунал декхарш, банк кредиташ, диттина гӀуданаш дӀадакхаза хиларна, Ӏедалхоша ханна дозанаш диттина церан дӀасабахарна. Оьрсийн Би-Би-Си гӀирсан журналисташа багарбина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Ӏедал урхалле хӀиттийна цуьнан гергара нах. Хьостан статистикаца, Нохчийчуьрчу 158 баккхийчу хьаькамашлахь 30 процент Кадыров гергарнаш бу, 23 процент юьртахой, ткъа йисина 12 дӀалаьцна куьйгалхочун доттагӀаша, церан гергарчара.